Łobudobu! Jarosław Kaczyński po milczącku wpatrował się w okno. Za jego plecoma posłowie PiS-u wymieniali przelęknione pejzdzenia. Endlich prezes obrócił się i uwiązgnął w nich lodziaty wezrok. Toż też ja się nie nadałbym na waszego szefa? Na szefa partii? Spytał. A dyć kaś tam, katać tam, nigdy w życiu posuli się górliwe zapewnienie. Kaczyński uciszył ich paradnym gestem, ale jednakowoż doszli mnie słuchy, jakoby chnetki miał odrzeknąć się i ustąpić ze mojej szteli. Bezmać znać się też już bali mój następca. Parlamentarzysty skurili się ze strachu. No przecamć, PiS jest partią demokratyczną, rządził hobby Dosia Jarosław Kaczyński. Każdy ma prawo do własnego zdania. Jerzek Blank daleki od tego, co by powstrzymywać wnętrzną dyskusję na lecy jaki bali i najbardziej drożliwy i ostudny temat. Wtóry zemyjni wstrzymałych posłów zejszą się w galoty. Prezes zdołał się tego nie zmiarkować. Nie ty Boże, możebne i że ostatnio drzysnął się pora razy, robił jak pora fejlerów, ciągnął dalszy. Żaden z nas przecąż nie jest ci Blank doskonały. To nie ja, to ten Łochentol Nigalski by pokopił te pierdoły. Zbigniew Giżyński nie wstrzymał uścitej szpany. Jeśli ja się pytam o miana tych łoszkliwców, wzruszył ramienioma Kaczyński. Ale posły wrzeszczeli już jeden bez drugiego. To wszystko bez Ziobry, bo ino on ma srogie ambicje, ale do ten Gizdoń Kurski go podhajcował, a ta całko Kluzik Rostkowsko i Poncyliusz go dają i że najlepsza była ta ich polityka miłości. Jakie to szwerne i przykre, prezes zasłonił oczy. Et tu brute contra me i ty bruto się przeciw mnie. Wszystkie Blank zamilkli, zawarli się. Kaczyński wyprosił się sztram, obciepnął wszystkich w izbie triumfalnym wezrokiem. Ze tej kryzy wyjdziemy jeszcze mocniejszy. Do hymnu! Jak srogi żgmot gruchnął spontaniczny śpiew. Łobudubu, niech nam żyje prezes naszego klubu, niech żyje nam. Eugen Spniok.